Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon na tafra nanga ala den ministri fu en nanga sabiman luku ala den proyekti di e lon nownow de gi a libimakandra. Ala sani di Granlanti poti a tapu papira talmenti owktu fu du ini den ten di Granlanti e sidon ete ondro tiri fu presidenti Chandrika Persat Santokhi ben de a tafra. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sori a tapu taki sani di wi o du now di o psa now o de prenspari gi a ten di don na wi fesi. Poti sani na computer e sorgu taki sma e abi en moro makriki, moro furu papira wroko no e de moro, nanga ala sani e go moro switi. Nanga disi Granlanti de bun a pasi no ya so. Freida di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a abi ala fertrow na ini a tori disi di e waka fu meki Granlanti poti ala sani na computer moro makriki gi iniwan sma. Digicel teki na ini kobroiki no ya so wan kabel di e waka ondrosee di sa mu sorgu taki a internet sa kon moro bun. Freida di psa de, dan a wroko kamra di den kari Deep Blue One nanga ala opo opo nanga seremonia den opo a station disi. A proyekti disi na a poti fu wan kabel na ondrosee di langa omen kilometre di abi feifi presi pe a mu du san a mu du. Wan fu den na Sranan, Trinidad and Tobago, Guyana nanga Fransei. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.